Nyob zoo, thov txim os. Puas tas koj hu kuv, sis koj nyob tham tau ua tsam no na. Los tsev os. Los tsev os. Ok. Puas tas kuv hais me me li ntawd rau koj. Yam no zoo li ntev tsawv lawm. Lub sij hawm no los kuj ua li hais tej niag kev mob no los zoo li sawv daws yeej sib ntsib zuj zus tau lawm thiab. Ces sab laj rau koj seb kuv los kuv hu tsis tau tswj fwm li thiab. Kuv nyuam tham ib nyuag zaug thiab yog wb kaw ob peb nyuag lo lus rau kuv tij laug thaum nws ua qhov nyuag kev zoo siab ntawd tas ces zaum tas no kuv tham yawg mas yawg tseem nyob pog rau pem ua Alaska ces yawg ho los mus rau Florida no ces yawg qhia rau kuv ces rov qab los no ces tseem tsis paub tias yog yawg rov los pem Chicago los los rau nram California no kuv tiv tauj tsis tau tswj fwm li ces nyuam qhuav hu ob peb zaug no los hu tsis tau nws li. Kuv thiaj hais tias cia kuv hu sab laj rau koj seb koj tij koj ho xav li cas tias ntawm lub koom haum thiab cov ntaub ntawv ntawm no seb ho yuav muab ua li cas no na. Ok, kuv to taub ces cov nyiaj ua ob xyoos ntxiv ntawd peb twb approve tau lawm lauj. Ces nej los tuav ces nej ua ces sau nyiaj tawm xwb, kuv nkag siab os. Thawj xyoo ces peb ua lawm ces xyov yog ib los ob ntawd tshuav cov ces nej los tuav ces nej ua ntxiv rau qhov ntawd kom tiav thiab ces cov nyiaj mas kuv nkag siab mas peb twb approve lawm ces sau nyiaj tawm mus rau hauv lawm xwb. Ces tom qab no, cov qhov ntawd ces tiav li ntawd, ntawd qhov uas lub koom haum coj los tab no mas kuv tsis paub tias tswj fwm nws tab ua li cas lawm, rau tswj fwm hais kuv mas nws hais zoo li lom zem. Tab sis kuv ho tsis nyiam pes tsawg. Yog hais kuv mas yog tias yog yuav nrhiav ib ob tug cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no es ua thab ham es tau khab corona ntawd los tuav nrog thiab, ces yog kom ob peb tug cov kawm ntawv siab cov professor los tuav nrog thiab. Ces kuv hais tswj fwm tias kev recruit no nyob ntawm nej recruit nej, tab sis kuv tus kheej mas kuv tsis xav tias peb yuav yuav npaum li ntawd. Peb nrhiav tau tus twg los peb tus ua ua ntej mas muab ntxiv mam li yuav cov ntawd los tau. Ces kuv tham li ntawd tiam sis kuv tias yim yog cov tuav los ces yog recruit tus twg los yeej muaj cai recruit, yuav yuav tus tawm ntse li cas los tau, tus no li cas los tau, nyob ntawm nej ua kom tiav. Ces ua no, thaum ntawd ces lub tseem tsis tau sib tawm tiag lawm, yog tau pem ko ces yog los saib kuv no no. Nws hais kuv tias xav kom kuv ntawm ua cas advisor nyob rau no, kuv tias kuv yog nyob koom haum no ces advisor yog tus tau mas, mas kuv tsis ua lawm tias nws kuv tawm plaws tau los ces sau tsis tso. Ces kuv tham rau yawg, kuv tham ntawd ces tau li ntawd ces kuv tsis hnov, ces tsis hnov xov li thiab na, kuv tsis paub tias tam sim no ua li cas lawm. Txog qhov koj tham txog ntawm uas Yim Txiaj Txaj thiab Tswj Fwm nkawd mas tej zaum nkawd yog muaj ob peb yam ua lawm tiam sis koj xav na yog zoo li cas raws li yawg tham rau koj ntawd, uas yog yawg Pees Huaj Vam Yiam dhau no. Koj hais, yawg Xab qhov kuv xav cas yog? Koj puas xav tias yog Pees Huaj Vam Yiam dhau no? Kuv xav hais tias tsis yog, qhov kuv tham, qhov kuv sab laj rau koj no mas zoo li lam caj uas yawg Txiaj Xab muab lub koom haum no rau Tswj Fwm ces cov ntaub ntawv pheej tseem tuaj rau ntawm yawg ces yawg zaum kuv koj wb sib tham tas es yawg ho hu, zoo li yawg Txiaj Xab nws hu tuaj nrog kuv tham na yom. Mas nws tsuas yog hais txog ntawm qhov tias ua li cas los kom peb yuav tsum tau hu koom pab xom ne, yam no lub koom haum no mas nws piav, nws ho piav txawv li koj thiab kuv wb xav Rau qhov tias nws hais tias ua lub koom haum no mas tseem yuav khwb rau tim ub tim ua Thaib teb no los mas. Ces kuv tias kuv nrog koj tham mas wb ho tham txawv zog thiab hais txog lub right no mas rau Hmoob no mas nyob rau sab tim no los peb yeej muaj peb cov koom haum ntau ntau thiab hais txog lub right no ces peb yeej tsis ntshaw lawm vim tias teb chaws Amelikas no nws yeej muaj constitution right rau pej xeem tag lawm. Yog ib haiv neeg twg yog peb txawj ua hauj lwm rau luag tus txoj kev cai ces peb yeej nyob tau nrog luag lawm. Cov uas nyob rau tid no mas vim hais tias cov Thaib no yeej tseem hlub lawv tsis tau txaus thiab ces nyob li muaj lub koom haum tid los yog qhov hais tias tsev huab tais Thaib no yuav tsum muaj kev phua phas nrog rau uas cov Hmoob tid es kom zoo tshaj li thaum peb muaj nyob Los Tsuas es peb Hmoob no muaj nrog los tab Nplog, huab tais Nplog. Qhov no peb pom tias yog lawv pej xeem ces lawv ua li cas los qhov no nyob ntawm lawv. Tab sis peb mas ua li koj thiab kuv wb sib tham tag es no wb tawm tswv yim mas yog qhov ib, peb mus support assist lawv kom tsev huab tais Thaib tid thiab cov nom Thaib tid lawv saib taus peb cov Hmoob es kom peb cov Hmoob no nyob txog qhov twg los kom lawv ho follow tau txoj kev txoj cai es lawv ho nom tswv los nrog luag ua tau ho lub xev tag kiv, lub hoos hias tej ntawd lawv yuav tsum muaj equality rau peb cov neeg tid no ces qhov no qhov tias peb mus assist ntawm yam no lawv tab pas Thaib no rau lawv, qhov no pom li wb tham tias qhov no yog ib qho nkaus zoo. Ces qhov wb sib tham tso ceg ces yog qhov tias ua no peb cov nyob tim no no ces peb qhov kev cog phooj ywg rau tsev huab tais Thaib no ces yeej xav kom muaj li ib xyoos ib zaug es kom sawv daws muaj ib qho event ne, kom peb txoj kev uas yam no phua phan between ntawm relationship ntawm tsev huab tais Thaib no los rau peb cov Hmoob li teb chaws Amelikas no los kom lub koom haum no nws yuav tsum ua tau ib qho conference los yog ib qho annual meeting no kom peb caw tau lawv tuaj ua rau tim lawv los peb ho, lawv caw tau peb mus kom peb muaj kev phooj ywg ntawm tsev huab tais Thaib rau peb tsev Hmoob nyob rau teb chaws Amelikas no no los mas. Ces qhov no yog pom ob lub goal li wb sib tham li ntawd. Ces yawg thiaj xav hais rau kuv kiag hais tias, o, peb ua no mas peb ua khwb rau Cas Vas Lis lawv xwb na. Rau qhov hais tias Cas Vas Lis yog tus ua cov ntaub cov ntawv tuaj, ces peb yuav tsum ua raws li lawv xwb no. Ces qhov no ces koj thiab kuv wb twb sab laj lawm hais tias yog peb yuav ua es yuav mus khwb rau lawv xwb es lawv tsuas vam kom peb, lawv xav toob kas nyiaj txiag toob kas dab tsi los kom peb, lawv tsuas ua ncauj nab es peb nqa nyiaj mus rau lawv xwb no ces qhov ntawd qhov peb nim no peb tsis xav li cov qub qub thaud lawm no na yom. Ces wb sib tham txog cov no ces nws tam sim zaum tas no nws hu ces yog nws hu qhov qhia cov hauj lwm me ntsis rau kuv ces yeej hais txog qhov koj hais tias nws yeej piav txog qhov uas tswj fwm neb thiab nws mus es neb mus ntsib cov vas dej lawv es nej kev zoo siab zoo li cas. Dua li ntawd mas tswj fwm kuj muab tau ib txhiab nyiaj coj mus pab ua rebuild li rebuild los yog kho lawv lub vaj no mas tus ntxhais huab tais lub vaj ntawd no ces lawv yeej zoo siab heev, ces vim li lawv zoo siab heev qhov tias a nub thab kom ua no ces lawv zoo siab, lawv cia siab rau tswj fwm heev no ces nws thiaj xav tias tsis muaj leej twg yuav ua tau qhov hauj lwm no zoo ces tso rau tswj fwm tso ua li cas los xav kom peb hu koom pab xom no na. Tab sis tswj fwm wb sib tham ces qhov ntawm nws hais ntawd ces yog qhov ntawd tseem ceeb xwb ntawm koj hais tias Ntxoov Yias los Vam Yias thiab Voos thiab lawv cov nyob rau tid no mas lawv kuj tham ntau ntau yam li thiab. Tiam sis kuv ho tsis paub lawv thiab kuv tsis tau nrog lawv involve cov no ces kuv ho tsis tau xav hais tias lawv yuav txhawj, yog yuav txhawj cov tid npaum li cas. Tab sis qhov tseeb tam sim no ces yog qhov hais tias yog peb yuav ua lub koom haum no peb los zaum ua ke, nej cov qub thiab cov tshiab no, cov tswj hwm yog tus pab thas ces tswj hwm peb los zaum ua ke sib tham es los xyuas zoo zoo seb lub mission yog li cas tiag tiag es yus lay out yus cov objective zoo zoo es yus yuav ua no mas kuv thiaj hais rau yus tias yog tsis muaj cov no ces kuv tsis ua, kuv tsis kov, tab sis koj pheej yuav kom kuv tuav li xwb no ces kuv tsuas yuav tuav temporary xwb os no ces nws thiaj hais kom koj xa cov ntaub ntawv tuaj ces kuv thiaj hu koj no na. Ces ntev lawm ces kuv mas kuv tsuas xav tias ntawm nkawd ob tug laus ntawm tus pab thas qub thiab ntawm tswj hwm nkawd mas zoo li nkawd, kuv muab mloog los zoo nkawd muaj me ntsis muaj lub personal hais lus tsis tshua sib haum li cas ces nkawd cia li tu txoj kev uas sib tham lawm xwb qhov kuv pom na. Ces kuv thiaj sab laj rau koj hais tias yam no, yawg Xab nyuam qhuav hu tuaj rau kuv kiag muaj ib ob hnub tas no thiab os. Ces nws yeej hais lo lus li no los mas nws yeej hais tias yog peb yuav ua toj mus no los kom peb hu sib tham peb ua mus ntag. Ho yog tias peb ho tsis ua mus no ces txaus hais tias, ces kuv yeej tham txog qhov li kuv hais rau koj tias kuv yuav xa cov ntaub ntawv no rov qab tuaj rau koj pom los kuv xa rau tswj hwm pom los kuv xa rau nws no. Ces nws yeej tias yuav tsum nrog tswj hwm tham tso. Yog hais tias tswj hwm hais tias o tswj hwm yeej tsis ua no ces mam li xa mus rov qab rau nws. Nws hais zoo thiab mas. Ces kuv thiaj hu tsis tau tswj hwm hlo li tau peb hnub no ces kuv thiaj hu koj, hnub ib kuv hu tuaj ces niam tij teb ces cov niam tij puv muab message koj ces wb tau sib tham no ces wb sab laj hais tias o hais txog lub koom haum no ces peb yeej ua ntau ntau los lawm. Yuav tsum tau los define yus lub mission thiab yus cov objective zoo zoo es khuam ua li cas los ua, hos tias tsis khuam ua yus muab tso tseg mus los mam tso. Rau qhov tswj hwm no nws twb involve lub human rights los mus, cov koom haum pab pej xeem los nws yeej ua los mus lawm thiab. Ces lub ntawm no mas yog yuav hais nyob li peb cov hluas peb pom zem zuag xwb peb tsis pom qhov tob tob hauv seb lawv ua li cas tab sis mas peb pom ces tsuas muaj ob peb qho nyuag li puas tas wb sab laj ntawd xwb. Yog tias peb ua tau es peb tsev huab tais tid mas kuv yeej tseem hais no na, lawv twb test koj, qhov no yog tswv yim tshiab xwb, lawv twb test koj tias o, kuv muaj lub nyuag tsev, huab tais tus ntxhais no muaj lub nyuag vaj qub qub na, kom seb test koj seb koj puas mus pab tau no, koj twb pab tau ib phav mus rau lawv cov tid los tseem pab me ntsis 10 phav los li cas tuaj thiab es koj tau tag nrho yog 30, 40 phav npam no ne. Ces coj mus koj ib phav dollar tab sis koj pauv tau 30 phav npam ne. Ces lawv twb muab coj mus kho tau no ces qhov no lawv test koj tab sis mas koj yuav tau test lawv thiab ho, yam no tij yeej os. Qhov test lawv no mas mean hais tias nej puas yuav hlub peb cov Hmoob tiag tiag? Yog hlub tiag tiag lawv yog pej xeem nej lawm no ces nej tu av tu ub tu no rau lawv kom lawv muaj kev nrhiav noj nrhiav haus, ib xev thas kiv, ob kas txhwv txham, peb lub social kom muaj freedom rau lawv, plaub no ces yog lub kas moos no kom muaj zoo tshaj plaws qhov no ntxiv rau lawv no ces qhov no qhov kuv pom tias ib yam thaum peb tuaj ua phov nyuv tuaj poob ces lawv muab peb pov tom vaj ua ntej xwb ne. Ces lawv mam li nrhiav Nab Phoos rau peb mus nyob, ces lawv mam nrhiav Npab Vib Nais rau peb nyob, ces koj muab xav hais tias av lawv muaj, lawv yog lawv yuav pab peb cov neeg ces peb cov Hmoob yeej niaj hnub nyob pem roob khwv noj khwv haus. Tsuav yog tias lawv muaj qhov right thiab lawv muab tsa rau lawv ua nom ua tswv es lawv ua yam no nais npab tas xeem mus ua cauj moos mus ua tej ntawd lawm no ces peb cov Hmoob tid kom muaj kev xais xam phas nrog tsev huab tais Thaib no kuv xav tias qhov no yog ib qho zoo heev rau peb cov Hmoob Amelikas ua yam no ua mus pab rau tsev between the ob, mus assist ob tus Hmoob thiab tus Thaib no kom lawv sib haum li no ces qhov no qhov zoo kawg nkaus li na. Ces peb tseem muaj ntau yam yuav test tau lawv kom lawv yuav tsum tau pab peb cov neeg. Even lawv muab tias, o, muaj ib lub niag vaj, muaj ib lub niag zos no rau nej no los koj coj tau koj cov neeg ntawd los nyob hauv mus los phat thas nas tau thiab no na tij Yeej na. Kuv to taub mas lawv yeej kom voos lawv vam yias lawv mus thiab av, muab av rau lawm. Ib yog pem peb cov av thaj teeb kaum, peb mus peb twb mus saib hauv ntawd lawm. Ob mas tsa rau tom no hais tias muaj yim qhov. Nais phoo Cas Vaj Lis hais rau voos vam yias na mus hais meej meej no, koj mus yog koj mus tshawb cov neeg ntawd mas tsis hais cov Nplog na, Nplog mas Nplog muaj teb chaws os, lawv tsis hais Nplog na. Cov xoo xaj xab phom tsis muaj teb chaws, tshwj xeeb yog cov Hmoob thiab. Leej twg tsis muaj vaj muaj tsev, cov uas muaj tsev nyob es mus ua, peb hais tias mus yeeb ua tshuaj mas yog, rau lawv muab txiav muab laij tawm ntawd lawm, los coj rov qab los ua npe rau. Tus twg tsis muaj npav ces kom lawv ua npe kom ua npav kom tas rau. Cov no nws yeej hais tim ntsiaj tim muag, peb nyob ntawd yeej hais li no. Koj mus ces koj mus kom tiav cov no, yog hnab Cas Vaj lawv leej twg no na, phaw lawv tej moos tej twg ua teeb meem rau koj ces tsa tuaj rau kuv, nws hais no na. Ces kuv to taub mas, cov ntawd lawv muab mas yeej hais tias muab npaum no npaum no mas nrhiav neeg kom tau neeg mus nyob rau qhov ntawd ua npe. Tsis hais cov txhua txaj txhua phom tsawg ntawd ces tus twg tsis muaj av nyob, tsis muaj tsev nyob, tsis muaj ID ces los tag nrho, tab sis tsis hais Nplog nkaus xwb no. Ces kuv nkag siab mas Voos tsis ua hauj lwm no na, no pab ib os. Ces lawv them ib hlis 10 phav rau nws noj na, kom nws ua hauj lwm os. Ces nws tsis ua hauj lwm, tav no twb tsis tau muaj peb tug muaj npav ne. 2017 los na. Thaum twg nws tsis muaj nyiaj ces nws tus hu tuaj tias, Ruaj ruaj, pab nyiaj los kuv yuav mus ntsib nom ntawd no, Npaj Koj. Ces peb paub tias tsis muaj nyiaj nws khuj xwb no. Mus nrad ces los hais li cas no ces rov qab los, tsis muaj dab tsi, hu lawv mus kom mus ntsib thiab nyob cas xwb na. Cov lus no ces yog lawv hu yus mus mas yuav tsum muab qhov tseem ceeb pias. No thiab. Ces peb paub tias dag nyiaj noj. Ib hlis 10 phav rau koj ua hauj lwm. Yog koj tsis muaj nyiaj koj tsis cam pees nco, nws txawm li hais rau Hmoob Amelikas, yog tuaj mus loob kaum mas no tim nyob tid na. Tham rau lawv cov hauv lawv tias tsis tas nyiaj tsis muaj nyiaj tsis tau ces lawv nws qha hauv xees tuaj ces hais tias kom peb pab no ces qhov no ib kheb tias peb yuav tuaj sab laj thiab, yog lawv koom haum ua, tab sis yog hu tuaj ncaj qha xwb no mas nws tsis necessary peb pab, ces yus hu tuaj ces yus thiaj txhob thiaj kom muaj nyiaj. Ces kuv mas kuv tsis ok kuv xav kom no ua ntau ntau tseem ceeb, yog vim li cas tiag hauj lwm dab tsi, tag mas yuav tsum report rau lawv, yog peb pab nyiaj lawm peb tsis paub lawm. Yog peb tsis paub no vim peb thiaj pab nyiaj. Ces kuv pom hais tias Voos tsis ua hauj lwm no, tav no kuv yeej tsis paub tias tau peb tug plaub tug tau cov npav no na. Nws poj cov li yeej hais meej meej, peb tug peb rau kuv nyob ntawd, Voos nyob ntawd, Txiaj Txiab ntawd, Tswv Pwm nyob ntawd, Voos tus tub nyob ntawd, hais tias koj nqa cov ntawd no mus ua kom tiav cov no na, ces cov av peb cov xeeb xeeb kaum mas ua kom tiav sai ces yuav tso neeg tuaj mus tu av rau lawv nyob hais no ntag. Ces tau lawm no ces peb kuv yuav thov mus rau international kom lawv muab nyiaj tuaj development qhov ntawd. Nws yog tus hais rau Voos. Rau ntawd no koj nqa mus na, leej twg ua teeb meem rau koj na, na cas vaj na cas npab mus ces tus ua teeb rau koj hais tuaj rau kuv na. Kuv xav tias hais lus npaum ntawd thiab lawm. Tsuas muaj li ntawd xwb lauj. Yog lawv teeb meem yus ces yus hais hu ncaj qha nrad xwb. Tab kuv hais yus txaj txaj tias koj tham Voos mas koj hais li no. Lawv muaj twb muaj cov nyob mus tab has mus mus los los ntawd. Tsis niaj xees xees li vau yuav them yuav mus caij nyoog txawb txawb. Hnub twg lawv muaj cov nyoog tab has mus ces ncaj has cov nyoog tab has ntawd mus, vim rau qhov no yog poj cov ua thiaj neeg poj neeg tham nkawd rau qhov txam tsis neeg ua na. Ces nws muaj cai hais lawv no. Ces kuv pom hais tias no, ua tsis ua hauj lwm li mas nws xav ua kab ces tsis muaj nyiaj ces dag tau tim no no thiab. Tim nws tsis ua. Tav no yeej tau ib qho av luaj nti luaj rau ces tseem tsev fwm thiab nploos ua cas lawv mus txeeb rau hauv no qhov nyuag chaw lawv nyob ntawd na. Muaj hauj lwm dab tsi na. Ces kuv xav tias yog ua li no ces peb tshem voos tawm xwb no na. Nab thib lawv yog tias ntau ib tshem yuav tawm ces muab xyuas thiaj cov tus txoj txoj phom li ntawd. Kuv ntseeg tias cov coj ua hauj lwm zoo tshaj no. Cov coj lawv ua hauj lwm zoo tshaj rau qhov lawv muaj nyiaj ntau tuaj pab thiab lawv ua hauj lwm dab tsi mas lawv nyob kab xis ntawd ces los tswv no. Peb mus tim lawv lub rooj sib tham 2017 ntawd, cov coj thiab lwm cov nrhiav tau nyiaj li 300 400 phav vaj, Hmoob tau 20 30 phav vaj thiab ne. Yog li ko ces paub los mas paub tus number. Yog, ces kuv to taub tias thaum tuaj mus tim ces lawv cov ntawd tuaj coob thiab Hmoob tuaj tsawg no. Ces thaum kuv ntseeg thiab tias Voos tsis muaj connection tau no cov Hmoob zoo thiab no na. Yog, tiag tiag txhob hais kuv tias ib puas tsav yam no mas peb tsuas mus ncaj qha rau nws puas nws puas tham thiab nws muaj cov vaj li. Tab sis kuv tsis agree vim rau qhov tias peb muaj peb koom, peb nyob peb txawv teb chaws no, qhov no qhov kuv tsis agree. Peb nyob rau teb chaws tim ces peb hais tau mas, tab sis peb nyob teb chaws tim no peb muaj teb chaws tias peb tej mus thov ID rau peb na. Es yog vim cas peb thiaj yog vim phauj rau vim tias peb ua no no, kuv xav tias qhov no tsis li nkaus no xwb os. Rau qhov ua li no, yawg Txhiaj Xab twb piav me ntsis rau kuv hais txog qhov tias koj yuav mus ua ib lub koom haum tid los lawv hais tias koj yog neeg Amelikas, koj tsis yog xam xaj tid, koj ua tsis tau tus pab tham ntej, koj ua tsis tau no na, ces poob koj lo lus ntawm ko ces yog meej lawm. Tab sis kuv rov qab los pheej koj lo lus puas tas hais txog ntawm between ntawm cov Hmoob minority ntawd los mus rau tsev huab tais Thaib no mas kuv hais no thiab os. Koj saib pas vas txaj no mas ib yam thaum txiv lawv nais phoo lawv no nyob, peb nyob rau Looj Ceeb no, koj ntsia lawv twb xa yawg Xab lawv cov ntawd tuaj mus nyob rau Loos Phab Npas, twb xa cov lawv ntau tus nom no tuaj mus ua tus coj lawv mas lawv thiaj mus tau. Ho yog hais tias lawv cia lawv cov tid xwb ces ntshe lawv yuav zoo li koj qhov puas tas koj piav tias ua li Voos es lawv muab nyiaj coj los saib qhov loj xwb ces lawv ua tsis tau hauj lwm no na. Mas yog peb cov Hmoob nyob teb chaws Amelikas no peb taab tau lub no mas ua cas los yus yuav tau yog tus nais lawm mas muab nyiaj muab txiag los yog yus muab mus pab lawm ces koj tau xa koj cov neeg tim no mus ua lawv nais mus taab lawv ua nom ua tswv ua tas xeem nais npab nais koo tej ntawd ntag es ua tsis hais dab thab ham tsis hais dab civil huv tib si, civil huv tib si kom muaj xais xam phas nrog tsev huab tais Thaib no kom equality ntag no ces kuv xav tias qhov no nws yog qhov tias thiaj tsim nyog peb yuav pheej hlub cov neeg tid mus pab lawv xwb. Yog peb yuav nyob es tos lawv noog tuaj, pej xeem noog tuaj xwb los tus nais noog tuaj xwb los peb xa nyiaj mus xwb ces tsis vawg li na, lawv khaws nyiaj noj xwb na cov neeg sab tid na. Tsis hais teb chaws Nplog tsis hais teb chaws Thaib li ntag na Hmoob na. Ces tsis yog yus tus tim no mus khas xaj kom lawv ua thiab yus mus taab tas xeem, taab nais npab taab nom tswv rau lawv ces yeej tsis tiav na. Yeej yuav zoo, lawv yeej ntxias noj ntxias qhe no ces cov Hmoob tid ces pheej yuav zoo li no no na. Ces kuv mas kuv suggest no kuv yeej xav tias yog yuav muab tham cov no kom peb muab coj los debate es qhov twg zoo qhov twg tsis zoo qhov twg peb yuav ua no ces yuav tsum muaj contract between ntawm tsev huab tais Thaib rau peb thiab rau cov tid peb thiaj paub assist zoo nkaus li thaum peb ua tim ub es peb yog CIA no mas es peb pab nyiaj tuaj mus rau yog no peb cov Hmoob tid thiab peb cov cov Thaib tid kom lawv thiaj paub phab thab nas lub teb chaws Thaib kom tsim txiaj no ces thiaj yuav mus tau no na. Kuv mas kuv pom li no, nab pab ib, poj Cov Vaj Lis hais ntawd tas lawm, ces peb soj qab tau lawv uas yuav ua tsis tiav na, ces li thaum tswj fwm mus no, cov no tsis tiav no ces los txog ces yuav tau hais rau peb tias tam sim no mas cov teeb meem no mas tsis tiav na, pab ntxhi yeej tsis tau ib tug no na, tsis tau dab tsi li no ces pab no ces peb sau ntawv mus rau nais phoo Cov Vaj Lis hais tias ua li cas lawm qhov ntawm no kho nws rau peb ces report mas tsis tiav, es Vaj Yias hais cas rau koj no na. Ces thaum nws hais tias ua Yias tsis hais tsis tau peb thiab lawm no ces peb hais rau nws tias yog tsis hais thiab no ces peb tso ib tug neeg los monitor nws no na. Ces kuv xav tias peb twb ua tau, ces peb twb tsis muab qhov proof tias lawv ua wrong no ces peb cia txo neeg mus tim lawv ces peb wrong thiab, rau qhov lawv tias what the problem you coming no puas yog? Peb muab tso rau lawv. Kuv pom mas kuv pom li ntawd peb tsis nrhiav txim rau lawv cov tid vim rau qhov lawv ua tsis tiav, peb twb hnov li ntawd lawm. Ces tsuas yog tsis tiav ces peb nug kiag ntawd pab cov li tias tsis tiav no ces peb rov tig mus tau ces hais tias Vaj Yias tias tab meeg thaum no hais no koj rau tas yog tau pes tsawg tus no tsis tau, tsis tau, tej zaum peb tau pauv koj, hais rau nws ntag. Hauj lwm li ntawd. Yog li no ces peb mam li appoint kiag tus no tus no tus no tus no ua lwm cov no rau nej na no ces peb rov qab mus lawm. Ces every 3 months ces rau report peb tsis ua tau dab tsi, ces cov no peb thiaj paub follow up lawm. Tab sis qhov ua cas mas peb tseem tsis hais rau nais phoo Cov Vaj Lis thiab nais phoo Naj Thaj nkawd tias yog li ntawd puas pub peb monitor lawv no na. Ces peb tsis hais rau lawv thiab. Tab sis peb twb hnov lawm ces qhov zoo txog qhov tswj fwm tas kom ua ntawv mus nug nkawd, kuv yeej agree thiab tiag. Mus nug nais phoo Cov Vaj Lis thiab Naj Thaj nkawd tias ua li lub koom haum no mus txog qhov twg lawm kuv agree thiab. Vim rau qhov yog peb tsis follow up ces lawv tsis follow up ces Vaj Yias mas dag lawv thiab na. Qhov ntawm ko los koom dag xwb mas tsis ua dab tsi los li ces niaj hnub los loj los rau rau no ces cov nyiaj nws li muab rau nws ces nws mus noj mus haus xwb, nws tus kheej xwb. Ntawd lawv tsis muab rau koj mus noj haus tsev os, muab rau koj ua laj ua kam os, muab nyiaj hli rau yus na. Ces thiaj nqe no toj tej ntawd, yog hais tias kuv to taub yog yawg mus rau hauv koom haum ces cov noj cov haus ces yawg tus npias rau hauv koom haum os, puas yog ntawd? Li ntawd. Ces cov nqe ntej ntawd ces koj mas tsuas saib yog yus them los lawv them, lawv muab cov nyiaj rau nyiaj hli lawm no ces yus tsuas nyob deb lawm ces yuav tau npias rau lawv ces kuv mus rau npaum no npaum no mas koj tsis muaj lus tsis rau lawv. Nws tsis ua li ntawd li txhua yam ces nws pov rau tias muaj Meskas no ces peb muab nyiaj mus muab mus rau ntawd ces nws no dawb nws tsis muaj ib qhov tsis rau li pub rau lawv na. Ces qhov no nws kuv xav tias peb ua no peb 10 xyoo tsis ua, 20 xyoo tsis ua vim rau qhov vos tsis ua hauj lwm ib qho dab tsi hlo ces nws twb tsis tau ib tug neeg na. Qhov twb tsis tau, peb tus twb tsis muaj npav na. Es tam sim no cas yuav poob rov qab os, kuv to taub na lawv tsis muab lawm os, tau muaj 2017 rau nim no no, rau pes tsawg tsib xyoos rau xyoo no thiab lawm tias. Kuv twb hnov lo lus nraum ko, kuv twb hnov tswj fwm hais rau kuv hais txog ntawm qhov av ntawm ko, tiam sis kuv hnov yawg Txhiaj Xab hais rau kuv mas nws kuj hais ib lo lus no, lo lus no puas muaj tias tseem yog twb pom tej hauj lwm no tsis khiav ces tswj fwm mas yog tus mob siab ces tswj fwm twb mus tsa ib tug co ua tus represent nyob rau tid lawm no na, lo lus thib ib os. Ces lo lus thib ob ces tswj fwm pheej hais rau kuv qhov hais tias coj cov Hmoob Thaib cov Hmoob Nplog no mus nyob rau Suriname no ces yawg pheej, yawg kam muaj qhov hais tias yawg mus tib pib nyob hoom tib si kuv mus na. Ces kuv pom tias yawg yeej sib zog kawg lawm thiab os tswj fwm na. Ces Tej no los yog qhov pom tias tiv mus ua tsis tau ces nws yuav tsum muaj lwm phem ua thiab no los mas, es kom sawv daws muaj kev nrhiav noj nrhiav haus tej ntawd no los mas. Ces ua cov lus no, lo lus tswj fwm mus, koj hais tias Voos thiab Vam Yees nkawd ua tsis tau hauj lwm, yam no tswj fwm ho mus taab tus co no ces raws li puag ta koj hais ces kuv xav tias yog tswj fwm ntse ces tswj fwm yeej ua, yuav tsum tau ua li ntawd li thiab thiaj yog thiab na, rau qhov tias cov Hmoob no tsis mob siab ne, tsis ua hauj lwm ne. Kuv pom tias mus tab ntag mas tsis tiav laij, vim cas kuv tias tiav laij, yuav tsum hais rau nav pos cas Vaj Lis thiab nav pos nav thas nkawd tso paub tso. Ces tias tam sim no mas kuv paub tias Vam Yees tsis ua hauj lwm lawm no na. Yog lub kaum no tsis ua hauj lwm lawm no mas kuv yuav appoint ib tug nyob tsis sawv cev kuv no. Na thiab lawm. Kuv to taub na, mas kom nkawd ob tug ntawd paub no. Cia li mus tsa yus no ces lawv cov tias thej yus ces lawv tias ua peb tsis tau tso cai no na. Kuv xav kom yuav hais rau ob tug ntawd nom ntawd paub ntag, thiab hais rau tus lawyer paub hais tias tam sim no kuv los no mas cov hauj lwm no tsis khiav zoo, mas kuv yuav appoint ib tug ntau rau no, koj yog lawyer koj tsa ntawv rau nav pos cas Vaj Lis thiab nav pos nav thas tias kuv yuav appoint tus no sawv cev no, tus no yog tus sawv cev kuv teb chaws tus no. Ces kuv xav tias ua tau no na, mas vim rau qhov yus yuav tsum tseg qhov rooj kom yus khiav tau qhov kev khiav tawm thiab na. Na thiab los ua raws txoj kev cai procedure ces tseem yog li koj hais ko tiag los. Ces mus tsa ib tug no ces lawv tias kuv twb yuav no nyob no ces mus tsa ib tug rau kuv, kuv ab tsis zoo na. Tseem yog qhov ko kuv twb hnov ib co controversy lo lus ntawm ko tiag. Ces kuv xav tias yog yus mus yus twb mus tiv pom tsis yog ces yog los tus tshiab no no ces yog los nej cov no ko tham kiag tias tam sim no ces yog zoo no ces pab txwj npuas peb yuav ob peb tug neeg peb mus tshem peb saib zoo li cas no na puas yog? Mus tshem kiag lawv tag nrho ces tias peb paub tias 2017 los rau tam sim no mas hauj lwm ces ua pos ntxev mus nug kiag na pos na tau li tias thaum koj hais li ntawd ua cov hauv ntaub ntawd tau twg lawm ua tiav cas thiab, kuv hais rau koj li cas? Tsis tau dab tsi ntxiv ua li phauj kuv no ces hais rau nws tias peb yuav tseg ib tug sawv cev nyob teb chaws no sawv peb koom haum na mas peb yuav tsum no yog tus soj ntsuam Voos tej hauj lwm ntag no na. Ces hnub twg Voos ua tsis tau ces peb hais ces lawv support peb os. Tab sis peb cia li mus tsa ib tug no ces hnub lawv tsis support thiab lawv tias yog vim li cas nws muaj teeb meem hais tsis qhia peb paub no na. Qhov ntawd koj qhov ko yog na, koj tij koj hais yog rau qhov kuv twb hnov cov controversy ntawm Hmoob thiab ntawm between ntawm ua yog no cov Vedit lawv los mus rau ntawm Voos thiab Vam Yias thiab rau cov no ces koj twb pom cov sawv daws mus ua ua no rau tid xws li example hais tias ua Tswb Nais Phoo los ho mus ua es Phij Vam tej no los twb yog qhov ntawm ko thiab. Tsis tas li ntawd los tam sim no Nyiaj los yog tus koj tseem mus ua rau Valley lawv ua los dab tsi yeej khwb rov qab los rau cov Valley thiab A Nus Thav lawv os. Ces yog li ntawd no ces cov no issue no twb muaj zuj zus los ces cia li yuav, koj mloog ces cia li zoo li between ntawm cov Valley lawv los mus rau Tswb lawv los rau yawg loj tsev neeg no los mas ces cia li tsis muaj kev sib tham li. Tam sim no tau muaj txij li thaum uas wb sib tham koj pov cov ntaub ntawv los rau kuv ces zoo nkaus li Yawm Xab thiab uas Tswb Fwm nkawd cia li tsis sib tham na koj yawg. Ces qhov no qhov peb miss qhov communication ces peb tsis understand lawm no lawm. Ces qhov no qhov tias yog peb yuav ua no ces qhov kuv hu rau koj no kuv thiaj tias cov hauj lwm tas los mas yuav tau muab report kom zoo zoo es yus thiaj paub tias cov tshiab no peb yuav ua mus peb lub mission zoo li cas thiab peb cov objective zoo li cas. Kuv mas kuv hais no rau koj na, qhov kuv muab coj los xwb xwb xam me ntsis ntxiv no mas kuv xav li no thiab os. Nim no na twb yeej xyov koj tij koj xav li cas, nej cov kov twb yog cov uas, thiab kuv tij laug nej thiab yawg Xab nej twb yog cov uas tau nqi tes nqi roj nqi ntshav pua lub teb chaws Los Tsuas. Es lub thab ham no nej twb ua los mus lawm, nej twb paub lawm. Nej hnub no yog peb yuav rov qab ntawm peb cov Hmoob xwb, yog yuav hais txog ua kas moos rov qab mus muab lub teb chaws Nplog ces ntshe yog npau suav lawm xwb na, peb ua tsis tau na. Tab sis yog peb yuav ua kom muaj kev xais xam phas, ua kev phooj ywg nrog rau Thaib es peb yuav mus phav thab nas teb chaws Thaib kom peb muaj nyiaj muaj txiaj, peb mus taab hoov maum hoov hiam tau, peb mus taab tab laj taab ub taab no tau rau lawv no los yeej yog khwb rau tsev huab tais Thaib lawm xwb. Ho lub teb chaws Nplog los peb yuav ua tau los kawg nrog tus lav thab npas Nplog liab ua xwb na, peb thiaj mus pab tau lawv xwb thiab na. Tsis hais Nyab Laj tsis hais Suav tib yam nkaus. Rau phab pheej ntawd luag yeej yog teb chaws koom sam lawm, koj yuav mus kov npaum twg kov tsis tau li na. Koj mus hais tsis tau koj mus ua tsov rog ntxiv lawm tsis muaj muaj lawm na. Thaum Amelikas nchuav riam nchuav pom tias nyob hoom rau nej ua, peb twb ua siab tso tseg Amelikas pau tawm na. Es hnub no peb yuav tsum kawg nrog lawv ua phooj ywg es yog peb tus muaj hlwb tus xav ua lag ua luam, tus txawj kas xwb xam, tus txawj xam khum, ces kawg koj mus nrog lawv ua es yog kom lawv zoo tau xwb ces qhov ntawd yog qhov yog. Ho koj yuav muab kas moos mus nrog lawv ua li cov nej hnub no ua mas koj ua koj qaug zog thiab ua ces koj muaj kev sib phiv ces tseem yuav puas tsuaj koj tsev Hmoob na. Tij Yeej, kuv li mas kuv xav li ntawd na. Kuv thiaj xav hais tias ua cas los teb chaws Thaib ne yog teb chaws kingdom. Yog peb cov Hmoob sawv daws pom hais tias peb nyob lub teb chaws no twb yog teb chaws zoo lawm, es peb twb paub txoj kev txoj cai, peb ua txhua yam teb chaws no peb twb ua tau lawm. Peb pom tias teb chaws no yog teb chaws leej nyiaj txiag no nws muaj nuj nqis heev, yog hais tias peb muab teb lub tswv yim li lub teb chaws Amelikas no peb mus phab thab nas teb chaws Thaib thiab ces peb cov pej xeem coob li coob yog yuav thov thawm mus pab lub social, lub kas xwb xam, lub no ib yam li hoov maum hoov hiam tej no xwb ces kuv xav hais rau koj tias nyob lub foreign funding no yeej muaj xwb xwb na. Peb muaj neeg coob coob na, tij Yeej na. Ces yog peb ua tau cov no tab sis peb ua tsis tau riam phom tsov rog na, nco ntsoov ntawd na. Ces nim no cov ua no mas kuv mloog mas yog lawv ua kas moos Hmoob xwb os, ces lawv pheej niaj hnub ua tus khav tus yuav npe, tus khav tus yuav ua no xwb na tij Yeej na. Koj ua tij koj xav cas mas ces kuv mas kuv thiaj xav tias qhov zoo tshaj ces los kho tej no kom muaj xais xam phas ne, cov ua lag ua luam los kom nqis tes mus develop vaj tse tab laj txhua yam rau tid Hmoob nyob ntag, lub hoov maum hoov hiam txhua yam rau lawv ntag es kom Thaib los, lav thab npas Thaib no pab nyiaj pab txiaj tuaj thiab ntag es koj thiaj tsim nyog uas koj ua hauj lwm nrog A Nus Thav thiab nrog Cas Vas Liv lawv vim lawv yog cov tseem laus uas tseem nyob ntawm tsev huab tais Thaib vim tias huab tais Thaib no tus tub no los ua ces nws tsis muaj zog npaum tus qub lawm vim tias cov pej xeem tsis muaj kev koom tes pab ntau na. Ces yog tias peb mus ua tau tej yam li no mas lawv thiaj pom tias Hmoob Meskas, tos luag npau suav toog tias kom Hmoob Meskas mus pab no ces yog koj pab tau tej yam no, tsuav yog koj muaj pej xeem lawm na, ib yam peb ua koom haum xwb na, yog muaj pej xeem lawm ces lub foreign policy nyiaj txiag no yeej muaj xwb xwb na. Ces kuv mas kuv xav npaum li no deb npaum no thiab os, kuv thiaj tham rau koj thiab os. Kuv to taub kuv tus kheej na, yog hais tias ua li Amelikas, yog kuv nkag siab tias kuv kev xav mus right channel na, mas kuv xav li no, yog nej pab tshiab no los nej pom zoo tias ua ces nej txhawb cov neeg mus nej tej nej ntawd mus tas. Tab sis kuv mas kuv xav li no, yog thaum peb cev koom tes li no lawm no ces peb tsum register peb lub koom haum rau teb chaws no tias peb diaj lees rau Thaib no. Es kom teb chaws no lawv paub peb tias peb ua dab tsi ntawd pem no, peb tsum register, peb tsum qhia rau lawv pem no tias peb twb ho phiaj yog mus li no ntag no na. Ces peb xa neeg mus ces txawm teeb meem dab tsi los thiaj tias yam peb paub no na. Yog tias peb tsis ua peb rub lus li no ces muaj teeb meem dab tsi peb txawm peb tsis paub lawm, nej register teb chaws no ces nej mus dab tsi tid thiab no na. Kuv xav kom peb ua no ces peb ua caj nraim teb chaws no kom muaj tau ris no rau peb es peb muaj cai tias peb mus ua tau rau tid ces peb yeej tham rau lawv ces muab kom peb muaj ris li Kaus Lim ua rau no ces peb ua rau lawv. Yog hnub twg lawv cov ris no nyiag ces peb yeej muab noj hneev qhev rau lawv ces yeej cov no ua no ces tus twg txhaum no ces peb muaj cai ua thiab vim rau peb li Kaus Lim rau lawv thiab no. Kuv xav ntawd, tab sis ziab lus tiag tiag mas peb los tshiab tshiab ces peb tseem pom tsis tau zoo pes tsawg. Tab sis nej twb los koj rov cob ces nej kuj yuav pom peb yam no. Peb koom haum mas kuv to taub mas yuav to taub li no. Peb mus sib tham nyob tid mas lawv hais lus mas lawv kuj hais lwm yam tab sis kuv tsis to taub lawv hais. Kuv to taub tias peb yog minority right no na, peb muaj cai hais rau nom tswv Thaib tias muaj ib co pej xeem nyob ntawm no yog niag pej xeem raws li kuv hais rau lawv. Cov minority no yog niag pej xeem tsis yog pej xeem niag pej xeem. Mas nej cia cov nom tswv niag tus pub lawv mus kawm ntaub kawm ntawv ib kuaj li tus neeg Thaib. Lawv tus pub lawv ua laj kab ib yam li tus neeg Thaib. Rau hauv lub hoob kas hoob kas txhua yam no tus neeg Thaib. Es kom lawv muaj ua sib luag, tsis txhob hais tias lawv yog txhua txaj txhua pom twg ces lawv siv tsis tau lawv lub npe yuav tsum siv npe Thaib. Es lawv txhua txaj txhua pom twg lawv yog neeg Thaib thiab ces lawv yeej siv tau lawv phau ntawv. Kuv hais cov lus no tiam sis mas lawv coob tuaj hais kuv tias cov ntawd tsis yog phiaj, kuv mas kuv tsis pom cas kuv pom tias yog lawv tsis tshawb tua pej xeem ntawd yog lawv pej xeem na. Kuv cov qhia lawv tias twb tsis nco qab lawm no xwb na. Kuv tsis yuam lawm. Lawv tias hais mas peb tsum hais li no no, tiam sis hais txawv tshaj ntawd ces yog tis me lawv lawm, tab sis cov no yog lawv pej xeem. Ua li thaum lawv twb tsis saib tau cov pej xeem ntawd ces yus ua koom haum ces yus qhia tias nej tsuas saib cov no nyob ntawm no, tuaj zov pawg lug ntawm no ne, yog nej cov pej xeem no tsis yog kuv no na. Tsuas hlub lawv no na, no nej twb pom lawm, ua li cas thiaj tsis pub lawv ib tug ua lus rau tsoom fwv yog dab tsi? Ib co tas npluaj dab tsi twb tsis muab ua thiab mas txij hnub no mus nej yog cov nom tswv loj tuaj ces nej yuav tsum hais rau lawv kom pub kev txawj ntse rau lawv muaj thiab cia noj koj haus qhov ntawm ko los li kaum no kuv pom li ntawd. Mas yog no kuv thiaj xav tias nej twb los lawm ces nej ho los xyuas saib nyob zoo cas ces nej tso ib pab mus monitor mus tham cia rau tim rov qab mus ntsib ob tug ntawd ces piav, peb qhia me ntsis rau nej ces thaum mus mas nej pheej cov ua li thiab nej tham los yeej hais meej meej ntawd lawm. Yog tus twg ua tab meeg rau lawv ces kom hais rau cov nom tswv nrad ces los yog muaj tib si. Ces cov av yog vim ces thiaj tsis muaj ces nej mus ces nej cov phau lab ces peb paub tas thiab kom xya mas nws muab av npaum no npaum no ces yog yim no tas no ces tsis tau ib tug dab tsi li. Nug kiag vam yias tas thaj ces yog report tas no ces nej mus nug nej poj cov li thiab no thab ces yog vim li cas cov hauj lwm no koj tsis tso cai rau lawv hauj lwm tsis tiav no na. Yog tias tim vam yias no na, ces nej mam li tias, yog tim vam yias no, nej puas tso cai peb, peb tab ib tug sawv cev peb yim percent qhov no no es kuv pom tias hnub ces kom lawv ho puas rau rau nej, peb muab tis kev rau lawv cov tid ces lawv thiaj li qhib qhov rooj peb muab tis kev no kuv nkag siab ces yog nej hauj lwm no, yav thaum nej tham ces nej tias los txog qhov no lawm peb cov hauj lwm yuav mus nej qhia thiab nej ua los txog qhov kawg li cas no ces qhov ko qhov lawm qhov kuv toob tas peb tau qhia rau nej tias hauj lwm txog xaus nkaus mas xaus li no na, cov hais no npaum no npaum no no npaum no li no. Nej hauj lwm ces nej muaj caij muaj hnab mas tias txog qhov twg ces nej teem caij mus nrog Vam Yias tham tas ces nej txij nej poj cov tham txog li tias hauj lwm txog li cas li rau nej mus ntsib Vam Yias lawm mas tej cov koom haum pis mas tsis muaj dab tsi no na. Ces kuv pom tias yog thaum nej hais li ntawd lawm yog nej tso nej mus no ces tsis taub qaug lawv vim rau qhov tias lawv ua tsis tiav tiag no na. Kuv to taub xwb ces nej thiaj muaj cai muab tis kiag rau Vam Yias tias koj ua tsis zoo hloov koj mus npaum no xis li lawm. Peb haj tso tus pub loo leej twg nyob koom haum no yog vim cas nej ho tsis muab nyiaj, nej ho yuav, Vam Yias muab tsis tau qhov nyiaj hauv lub koom haum no los yog ua li cas tiag no na. Yog cov ntawm koj ces cov detail los mas tab sis wb rov qab los tham rau cov ko cov objective yuav ua ntag tab sis wb rov qab los tham txog structure lub koom haum ntawm no mas kuv pom li no. Lub non-governmental agency no mas Amelikas los yeej muaj thiab cov teb chaws no los yeej muaj coob coob kawg li. Yog peb yuav los ua ces peb tsum ua kom peb thwj toob thiab peb kho kho structure kom zoo zoo ntawd na. Ces thaum peb, koj thiaj muaj cai represent tau cov neeg tid tias peb muaj cov neeg no nyob Nplog Thaib teb no npaum no phav leej, cov Nplog teb npaum no phav leej, Nyab Laj teb npaum no phav leej, Suav teb npaum no no mas koj yuav mus ua cov agency no, mus tab cov no, koj lub non-governmental agency no mas koj yuav mus pab rau cov no no mas koj thiaj tau cov funding no mus pab. Ces thaum koj muab cov funding no subcontract rau lawv ua lawm ces koj yuav tsum tau mus audit lawv, yog tias lawv ua tsis cog ces koj tau nrhiav tus tshiab kom qualify ntag os. Ces thiaj li raug koj qhov lo lus tias monitor nim no yus pib muab nyiaj ntawm Hmoob xa mus rau lawv xwb, lawv twb muab kaum nroj, yuav ua cas ua tau hauj lwm xaj no mas. Peb yuav ua tsis tau cov hauj lwm xaj lawm. Peb nyob teb chaws Amelikas peb mus thov qhov funding ntawm department no refugee xwb los lawv tsum tuaj audit peb na, koj paub los? Ces yog li ntawd peb tsum siv cov procedure zoo tib yam li no mas peb thiaj mus ua tau, ho yog peb ua li yav tas los li cov laus ua xwb ces peb tsis tham ua li na. Ces kuv mas kuv xav li no ces kuv thiaj hais tias peb tau muab coj los brainstorm cov no kom txaus txaus, es thaum peb pom tau tias, koj sim xav yam thaum peb nyob Amelikas no peb ua lub H&D xwb na, lub no refugee department xwb lawv xam maj muab ib co nyiaj los rau koj hais tias ok, lub no yog phav thas nas na, lub no yog no kev nrhiav laj nrhiav kam na, lub no koj mus training, vocational training na, lawv xam maj muab nyiaj direct tiv rau yus cov Hmoob na. Ces yog sawv daws pheej sib ua li no ces puas tsuaj tas ces luag thiaj tsis muab nyiaj rau koj ntxiv continue qhov ntawd ces nim no Hmoob cov koom haum tuag tag nrho ua tsis tau yam dab tsi li ne. Ces qhov no qhov yus tsis paub unity yus tus kheej. Ces yog thaum yus paub unity yus tus kheej lawm mas yus ua tsi thiaj ua tau. Nim no koj ntsia Hmoob ua cov hauv Fresno no muaj tsawg lub koom haum, mus Minnesota muaj tsawg lub, Wisconsin muaj tsawg lub. Nyias ua nyias mas nyias tias nyias yog tus loj ntawm Hmoob xwb no na, ces koj ua li no ua tsis tau li na tij Yeej na. Kuv nkag thiab mas yog peb lub koom haum no yog peb ua los mas nej rov qab los restructure dua. Ces nej muaj ib tug ob tug coj represent sab ntuj Asia, sab no Middle East tim no, rau nrab teb chaws ntawd muaj peb lub teb chaws, ces nws ib tug represent teb chaws no. Ces kuv ntseeg siab hais tias koj cov lus tseeb. Nyiaj tiaj yog peb hais lus make sense, peb ua make sense nyiaj tuaj na. Peb twb muaj neeg na. Peb hais tsis make sense, peb hais make sense tab ces peb ua lus tsis make sense ces lwm hnub lawv saib peb tsis tau ces tsis yog lawv, peb ua peb puas tsuaj, peb tsis tau nyiaj, cov koom haum tuaj no tsis yog tim Amelikas tim peb no. Tam sim no lub koom haum no no ces peb yuav kom muaj tau no ces peb rov qab los ua nruj rau peb, yuav tsum structure tshiab, qhov twg tuaj kom kho tiag. Kuv pheej pom sawv daws mas xav tau lub npe tsis tshua xav hauj lwm no na. Qhov ntawd koj muaj los mas, tab sis yog koj paub tus cag zoo zoo es koj cov neeg ntawd muaj lub research development no zoo zoo ces koj ua kom raws channel ces koj thiaj nyob taus na. Mas kuv hais rau koj, peb tsis ua los lwm haiv neeg luag yeej muab peb include cov population rau lawv ces lawv niaj hnub serve peb lub community na. Mas yog peb pom tau tias ua peb Fresno muaj kaum tawm phav 20 phav leej, Minnesota muaj npaum no, yam no Wisconsin npaum no, North Carolina npaum no, yog peb tsis txawj ua koom haum national es peb yuav mus txais tau ntawm luag cov different department no los serve peb ces peb mus tsis taus na. Twb tsis hais na, hais txog qhov uas no lub veteran peb tuaj teb chaws no xwb los nyias ua nyias ces koj saib nim no ces tuag zuj zus tag ne. Ces raws yog lawm lauj. Raws yog qhov ko. Tam sim no ces tham tau twg ces qhua ntxias, tab sis hais ntawm qhov ncauj xwb, peb tsis muaj puas muaj ntsis. Ib los ob los los ces nyob no teb chaws Amelikas no ces muaj tsev na. Ces yog los mas. Paub meej meej tias tsev yog tub rog no na. Yog mas. Department tsev xwb na, ces peb rau kheej peb ho kom yog. Nim no mas kuv pom li no, peb Hmoob ua hauj lwm tsis tiav mas vim peb yeej tsis tau muaj kev txawj ntse ua nom ua tswv tiag tiag no na. Yog, peb yeej tsis paub tias yuav ua li cas tiag tiag, xeem pheev xeem tawm thiab ces ua li siab xav ces kuv mus koom koom muab nyiaj ua tag peb mam ua. Thaum kuv hais lawv tias ua cas hais li ko, nej yuav tsum faib tag nrho tias npaum no hoob mas npaum no mas npaum no xees npaum no tag nrho, muab nyiaj luaj tag nrho npaum li cas tau cas tuaj peb mam ua tej ko. Ces kuv xav tias hais tias peb tsis tau nyiaj no. Qhov ko ces qhov hais tias tiav tag nrho tib si, nej tuaj mas nej thawj tuaj ho li peb ces lub qhov rooj txawm saib poob tiag thiab las. Qhov ko poob ces noj tsis tau ces nws coj peb rov qab los txog koj tias peb tau tias koj tuav phab no koj ua tsis zoo, koj tuav qhov no koj tsis zoo ces zoo tshiab tuaj ua zoo tshiab no. Kuv to taub tias peb yuav tsum ua ntawd, peb tsis ua ntawd ces yus rov qab txog tau rau yus, kuv tau kiag ces lwm hnub kuv tsis tau me ua ces lawv tuaj li tsis phaj ces peb tuag tag. Qhov ko ces tseem yog rov qab los poob qhov puag thaum peb ua chamber peb pheej hais mas, yog koj give benefit amount xwb ces koj tshwm nyiaj los xwb ces tsuas ua tau tib pluas mov sawv daws noj xwb, tab sis yog koj teach them how to fish ces lawv thiaj yuav fish for their life na. Ces kuv hais rau koj kiag hais tias tseem yog zoo li no es cov koom haum no thiaj li tuag tas lawm lauj. Ces yog li ntawd peb yuav tsum tau paub qhov hais tias muab cov no coj los ua ib qho puv hiam rau peb sawv daws kawm es nim no yog peb tau ua li koj hais tias peb twb txawj twb ntse lawm. Yog peb txawj thiab ntse lawm no, koj txhob cia koj cov pej xeem no rau lwm haiv neeg peb hnub qhee noj es los xawj koj lub community es koj thiaj li yog neeg no na, koj mus nrog luag tuav es koj ua hauj lwm direct rau tim Washington DC na. Tus twg yog mus rau Washington DC es tsis mus muab issue hais rau lawv ces qhov nyiaj yog nyob rau tid na. Es yog koj los mus local lobby rau niag local hauv no xwb ces tsis hais faim twg, tsis hais faim veteran, tsis hais lub social, tsis hais lub kas txwb txam, tsis hais lub lwm yam, txhua txhua yam li xev tas kiv tib yam lub phav thab nas yuav ua muaj npaum li xav ces yuav tsum yog li ntawd. Qhov koj hais ntawm ko mas kuv agree na, lo lus wb hais ntawd mas lo lus hais tias Hmoob tshwm thaum twg ces Hmoob tias, kuv pov 500 dollar, koj tsum pov 500 dollar ces qhov ntawd yus fit them mail xwb os. Yog koj txawj ua koj lawm no ces koj nco ntsoov cov millionaire li luag cov company loj loj, xev tas kiv los luag yeej hais tib yam na, luag tias yus ua qhov zoo lawm ces nyiaj txiag nws yeej nws los nws na. Ho yog koj tsis txawj ua ces koj ua feed them one meal xwb na. Ho yog koj know how to fish ces nyiaj txiag yuav los tas mus li tom qab rau koj na. Mas yog li ntawd neeg yuav tsum tau paub kawm cov lus, cov paj lug zoo li no es sawv daws ua dab tsi no. Koj nco hais tias even no, koj ntsia li Microsoft lawv los mus rau Facebook lawv los mus rau Google lawv cov no, lawv muab rau koj sim, niaj hnub lawv tseem tias koj mus hauv YouTube no ces peb muab dawb rau koj ua ua ntej kom koj nyiam nyiam zog mas thaum koj mus txog qhov ntawd koj lub niag hnab hauv puv koj mus tsis tau qhov twg ntxiv ces koj kawg them nyiaj xwb. Ces neeg no yog koj siv cov strategy tias txhob ntshaw nyiaj tam sim mas, ntshaw nyiaj li 5 xyoos mus rau 10 xyoo tom ntej no, koj zoo nkaus tus dej ntws tsis tu lawm no mas koj thiaj ua tau, ua yog neeg os tij yeej os. Ces koj twb hais koj lo lus tias kas pab xu thaum twg ces muab nyiaj los, muab nyiaj los peb ua no ces tas, qhov ntawd tas ces ntsiag to, tas ces ntsiag to no xwb ne. Tshaib plab ces mam tuaj hais xwb ne, yog cas mas. Kuv pom tias yog coj kom peb ua no ces muab register zoo zoo, lub koom haum no zoo ces peb los nrhiav cov department no coj los tuav ces pheej phoj leej twg tuav qhov twg ces peb yeej yuav tsum no tas xyoo ces peb tsum ua li ua hauj lwm. Peb los soj ntsuam interview saib koj tes hauj lwm pes tsawg percent, kuv tes hauj lwm pes tsawg percent. Tshuav qhov twg tsis tiav ces koj tau ua, kuv tau ua no, tshuav yam no tsis tiav. Ces peb cov npauj cov no yuav tsum tau tias koj muaj no thiab qhov no qhov no no. Los xyoo peb los xyuas cov tsis tiav ces Noj qhuav sai tias yog koj tsis tias cov no koj txoj YouTube ua no npaum no, vim koj tau npaum no percent xwb. Qhov kuv qhov uas nyuaj nyuaj tshaj plaws mas kuv tsis xav ua no no mas vim peb ua dawb xwb tsis tau nyiaj. Yog kawg. Toob nkeeg ces ib pliag ces tas lawm ces lub koom haum ib pliag ces tso pov tseg. Lo lus nug mas yog vim li cas peb ua li ntawd lawm peb tseem los ua tau ib lub koom no nws muab tso pov tseg thiab no ces qhov question mas tab ua tsis tiav tso pov tseg vim yog peb pheej xav ntau tsav ntau yam. Kuv ntseeg li koj hais, kuv pom hais tias yog peb txhua yam no peb tsuas muaj hom phiaj tias ua yam no npaum li cas li cas, nyiaj nyob Amelikas teb no koj yeej paub hais tias yuav hais li cas npaum nplooj qhuav ya xwb mas yog, txais ces txais tau nyiaj siv xwb mas. Yus tsis txawj txais ces muab hlawv tas ces muab zuaj tas ces kub hnyiab lawm, tib pliag tau ib pliag ces poob tas lawm. Qhov ntawd yog yuav tau sib tswv yim thiab. Xyoo no peb ua cas, xyoo tshiab peb ua cas ces yog koj cov lus. Kuv muab coj los saib cov lus peb hais hauv peb lub koom haum cov ntawv uas kuv muab txais koj me me ntawd mas kuv pom tseem zoo kawg na. Tias no peb hais ua no rau hauv zoo, tab sis thaum peb los ua no peb lub qhov phiaj txawv qhov ntawd lawm na. Tsis follow yus qhov objective na. Txawv lawm ces rov qab txog xyov ces peb tsis ua rau peb lawm, tiam sis mas kuv xav kom peb mus rau raws lub hom phiaj ntawd. Leej twg rau txom nyem tiag tiag peb muaj cai hais, ces thaum peb paub tias txom nyem ces yog li koj hais peb mam li mus rau international, peb mam li tias tag nrho lub teb chaws npaum no npaum no npaum no, muaj npaum no ces hnub ntawd peb muab cim rau cov no lawm ces lawv tau open peb mus no na, qhov kuv pom. Muab cim rau lawv tias koj tsis hlub koj cov pej xeem no, pab no pab no npaum no no no, peb teeb meem thiaj coob npaum cas na. Ces peb no hais rau cov no ces tsis muaj, tsis laib tus no no no, tab sis yog tus qhia nej tas no muaj teeb meem dab tsi nej txhaum ces lawv rau teeb meem yog nej rau tsis tau lawv no thiab na. Ces thaum ntawd lawv nyob tau, ces peb sawv cev lawm thiaj tsis nyob tau. Nyuaj kawg li thiab koj yawg. Nyuaj lus thib ib tshaj plaws mas yog volunteer xwb. Ces koj muab hauj lwm rau nws ua ces ua, nws tsis ua ces nws yeej tsis ua, ces yus tsis hais cas thiab no na. Ua li cas los zoo no, qhov niag volunteer no mas kuv xav tias peb nim no cov zoo li koj thiab kuv no ces yog cov muaj tswv yim lawm ces peb kawg yog lawv cov board thiab yog lawv cov advisor na. Peb yeej volunteer tau kawg tab sis peb yuav tsum nrhiav kom tau cov neeg qualification los khiav cov hauj lwm thiaj khiav tau na. Ces yog tias hnub twg peb tau cov neeg qualification no khiav lawm no ces peb paub peb yog peb lawm no ces tsis hais txog lub phat tas nas development teb chaws no, tsis hais txog overseas cov project los peb yeej tuav tau na. Peb muaj experience, yog no ab tau rau luag na. Ho nej hnub no peb nyob li no xwb ces koj ntsia cov Hmoob tuaj nyob Amelikas mas thaum ub peb ua peb koom haum ces sawv daws rov sib tog sawv daws ces ua ua sib txeeb ib qho nyiaj xwb ces ua ua nim no cov koom haum tuag tas. Nim no cov overseas koj twb mus tsis tau txog cov non-governmental agency no los luag nej hnub xawj koj cov neeg tid na. Tsis hais lub social, koj muab hais txog lub social no, hais txog xas xas nas no xav, koj mus Thaib teb, luag muaj luag puas tsawg lub agency uas luag mus ua lub social, koj yuav tsum mus nrog luag koom ua, mus nrog luag zaum ua ib lub council social ntawd. Koj luag ua phat thab nas koj tsum mus nrog luag zaum ntawd. Luag ua kas moos koj tsum mus nrog luag zaum hauv luag lub council ntawd koj thiaj ua dab tsi ua tau. Ho yog tias cia li nim no nyias mus ua nyias xwb ces koj ua qaug zog thiab koj laus ces ua li thaum kuv mus tim DC, lawv pab qhov nyuag nyiaj mus kom tuav tes ntawm lub chamber, peb mus tuav tes ntawd xwb. Lawv muab rau koj tuav tes yog 55 phav xwb na, tab sis koj tuav tes xwb koj twb rov qab los tsis sib haum koj no ces koj muab xav li tej no no ces koj mus ua dab tsi ua tsis tau. Luag tseem yuav muaj qhov loj rau koj na, tab sis luag muab rau koj tuav tes xwb koj twb rov qab los sib tog koj, koj twb rov qab los sib phiv koj. Ces qhov no qhov yus cov Hmoob ua dab tsi ua mus tsis tau yog lab lub kas xwm txam lub kev txawj ntse. Nws tseem xav rau nws tus kheej xwb, nws tsis tau paub tias, nws tsis paub tias we the people, ho nws tias I the people no xwb na yog. Ces yog li ntawd mas yus tsuas hais mais mais yuam yuam xwb, ces yog li no mas yus tsis tau paub qhov benefit os kiag na. Ces yog nim no koj thiab kuv peb zaum ua ke peb tau brainstorm cov no lawm mas peb hais mas kom muaj kuab tshuaj mas cov hluas lawv thiaj ua laib os. Thaum koj muab nyiaj hli lawv noj ces lawv twb kawm txawj ntse los ua na, lawv tseem mus ua lawv qhov major ntawd tos lawm sab nraud los lawv tsuas tau nyiaj li ntawd, ho lawv los ua rau lub koom haum uas peb ua no los lawv yeej tau ib yam li ntawd ces dab tsi ntws tau ntag na. Ho yog peb yuav ua li lub qub es koj ua los kuv rhuav, kuv ua koj rhuav ces mais mais yuam yuam xwb ces mus tsis tau qhov twg li na. Kuv mas kuv hais rau koj tias lub uas social no los yus yeej los ua lawm, lub uas yam no, lub social including religion no los yus los ua xib fwb ces yus twb paub hais tias yus lub community no zoo li cas. Koj los mus saib txog lub kas txhwb txham mas yus tsis tau hais, tab sis koj mus hais txog lub business no los koj twb pom zoo li cas. Ces lub kas moos no los sawv daws niaj hnub xyaum ua no los tus ua tau kuj tau, tus ua tsis tau yog cov xiam yog coob tshaj xwb. Ces yog li ntawd yog peb tsis txawj ua ces qhov twg los qhov yuav plam mas yuav tsum yog kawg rov qab los sawv daws txhwb txham es paub lo lus ua li koj hais os. Yus paub hais tias yus lub koom haum tis muaj objective li cas thiab mission li cas ces just follow what the organization is no ces peb mus laib na. Ho yog tias yus lub koom haum nyob ntawd yus tso rau ntawd yus cia mus ua li yus lub siab nyiam ces tsis meet yus lub koom haum lub qhov mission thiab cov objective yuav tau ua ntawd na. Yog lawm. Kuv mas koj sim hu tswj fwm seb, koj hu seb puas tau tswj fwm. Kuv mas kuv hais no na, tam sim no mas peb pheej siv siv lub technology no yog hais tias kuv muaj ib qho Zoom es kuv pheej ua rau tom church na, ces yus twb them tas xyoo lawm ces yog hais tias kuv nrog koj tham thiab nrog tswj fwm tham thiab coob tus es peb sib brainstorm li koj thiab kuv wb no, nyob rau hauv no tsuas peb muab cov subject ntawd hais tias peb tham txog dab tsi no ces kom relate rau qhov ntawd xwb no ces peb thiaj muaj ntau ntau qhov sib tham no ces yog wb tham wb no tham tas xwb ces wb cov lus no ploj tas na, tij yeej na. Tab sis yog tias peb los tham es nim no peb muaj lub Zoom los yog lub no zoo zoo es peb muab coj los record ces nim no twb tsis toob kas tus secretary yuav show cov take minute lawm na. Koj hauv computer twb zom tau tas cia na. Ces kuv pom hais tias peb siv cov technology no koj ntsia mus rau cov kas moos, lawv cov senator, cov congressman los mus rau local, state los mus rau county no lawv tseem siv cov no los ua koom pab xus lawm xwb na, koj paub los? Lawv twb tsis mus tom qhov chaw tod na. Ces yog peb cov leader es peb tau los muab cov no sib tham no ces kuv xav tias peb los ua dab tsi no ces peb thiaj ua tau na. Ho yog tias peb yuav tham li wb koj thiab kuv wb tham no ces peb twb tham ntau ntau los lawm tsis vawj. Wb tsuas share wb interest xwb tab sis mas tsis muaj leej twg hnov tsis muaj leej twg paub na. Tab sis yog thaum uas peb muaj ob peb leeg coob tus los tham es peb mus tau tib lub objective thiab peb mus tau tib lub mission lawm no ces thaum peb nkag siab tau li ntawd ces peb yuav brainstorm kas txhwb txham, peb yuav brainstorm lub xev thav kiv, peb yuav brainstorm lub social, religion no, peb yuav brainstorm lub political no los peb muab cov subject no los ces peb ua dab tsi ces ua vawj xwb na. Kuv nkag siab koj hais, kuv xav li no, txawm li cas los tam sim no muab tso ces nej make sure nej sib tham ces nej li cas no ces peb pom li cas no ces yus txawm xav tias li cas ces kuv thiab kuv mam rov qhia rau li kuv pom rau peb sawv daws. Ces tso rau nej ces nej mam ua tom ntej. Ces qhov no yog nej lub hom phiaj. Kuv xav kom ua no, kuv tus kheej na, hais tias kuv to taub kuv xwb. Yog kuv tau los ua tuav tawm hauj lwm ntawd ces volunteer xij peem no mas tsis tas kuv team mas kuv yuav tsum ua dua kuv peb no. Ua dua kuv peb, kom tiav. Pom li kuv yeej tsis tau lawm tiag tiag ces kuv koj tias kawg kuv zog ces ua tias tab sis kuv laus mas kuv yuav tsum ua kuv qhov hauj lwm ib yam tsis txaus lub siab kuv nyob ntawd. Thaum kuv tseem tuav qhov tam nees os. Tias rau vim rau qhov yus twb los txais qhov no ne, ces ua kom tiav ces txhob los zaum tias yuav lub npe no, yog kuv ua tsis tiav no kuv tsis xav yuav qhov ntawd na. Ces kuv xav kom ua no, peb txhua txhua tus no yeej ua npauj dab tsi txiv peem li. Ces peb los nyob hauv ces peb pom tias leej twg hais qhov twg tsis yog no ces peb yuav tsum hais no mus qhov no peb hais tias qhov no kuv tsis vim li no thiab na, es txhob peb zaum xwb na. Li ntawd ho. Ua li mas koj pab hu yawm Tswv Fwm thiab seb puas tau yawm thiab kuv los kuv mam li tiv toj ntxiv thiab. Tiag tiag peb yuav tau los sib tham no, cov qub, cov nyob li lawv cov qub, nej cov qub los ntawm nej tus pab thas los kuv yeej tseem hais qhov kuv sab laj rau koj no mas yog qhov hais tias kuv tsis xav kom sawv daws cia tias kuv hauj lwm tas kuv muab pov rhees rau nej kuv tsis kiaj lawm no na. Yus yuav tsum tau paub tias kuv cov hej phwm no kuv ua los no zoo li no na, es nej los los nej muaj structure tshiab nej ho ua li toj mus zoo li cas no los peb tseem nyob ntawm no ua lub zeb ho rau nej sawv daws hov na no es peb thiaj paub ua hauj lwm mus, tsis xav kom muab ua li uas Tswv Fwm thiab Txiaj Xab nkawd cia li tsis sib tham ces zoo li cia li tsis muaj kev understanding na. Yog kuv mas kuv to taub li no, yog peb tso nej lawm no ces nej ua hauj lwm tiag tiag nej hais ces nej hu peb ces yog no yog no mas yog tau sab laj no ces peb tuaj xwb os. Twb tsis tau official twb yeej. Muab no tuaj saib nej cov lus hais cas tas ces peb agree ces tias yog koj tsis agree ces tej qhov no tau kho li no pom li no ces nej mas coj mus xav no xwb. Kuv xav tias peb yuav tso rau nej ces peb tsis tau involve lawm tab sis nej qhov twg no ces nej hais paub ces kuv pab txog qhov twg tham qhov twg ces tham txog ces tau qhov twg ces peb pom tias qhov twg plam ces peb qhia tias qhov no kuv pom mas li no no kuv xav tias peb ua no lawm. Yog li cas los kuj tsis pom nej yuav advisor ces kuv yeej yog Hmoob no mas kuv yeej nyob ntawm no kuv twb nrog nej koom koom. Tseem ua zeb ho rau nej hov los mas ua li yawg Zoov Xeeb tuaj. Kuv tseem ua zeb, kuv los laus los kuv tseem ua zeb ho rau Nyab Laj hov riam ho ntaj os. Nej xav kom no tham ces tham xwb mas, li mas koj, Tswv Fwm mas kuv tsis paub kuv yeej hu tsis tau yawg li. Yog koj got the same problem. Ces kuv kom kuv poj niam hais rau ntawm Tswv Fwm seb hais cas. Yog, tiv toj laj zaj ko mus seb zoo cas, rau thaum ntawd nws busy dhau thiab nws involve ntau yam dhau na. Hu rau kuv tso yuav sib tham rau support qhov no es yog yuav ua toj mus ces tseem hu koom pab txhua los yog yuav tsum tau brainstorm li wb tham no ntag. Es kom muaj lub goal lub objective zoo zoo lawm no ces thaum koj mus written no ces koj ua dab tsi thiaj ua tau na ho yog koj ua, yam no yus tsuas los tuav lub npe xwb no ces tsis tas ua li ntag na, kuv hais li no na. Yog kuv xav tias yog xav mas tsa ib tug tid no kuv xav kom nej los tham kiag ces nej tso ib ob tug mus ntsib kiag cov nom tswv Thaib tid thiab mus follow up kiag ces peb qhia nej tias hais li cas lawm no na ces mus nug tias thaum lawv cov no report rau peb tias nej puas, Xav Vas Lis koj hais rau no Voos mas ua li ntawd no ne, peb no Voos mas Voos tsis muaj koj ua hlob ne koj hais cas ntxiv no na. Ces thaum no hais kiag tuaj lawm ces nej ua ke. Peb txog ntawd rau koj tib no mas peb tso ib tug los kuaj nws ntag no ces hnub no ces Voos nyob tos tos ces Voos cuag hauj lwm ces nej yuav tswj Voos ces nej yuav tsum ua no na koj paub. Ces hnub no nws thiaj li cuag lawv tas kuj ho ua ces nws tsuav ces tsis tau cov nyiaj ntawd lawm ces koj tsuav ces muab hloov ces nws tus tsuav cov nyiaj li ntawd lawm no ces nws rho cov nyiaj ces nws tig loo rau lawv ua hauj lwm ces hauj lwm thiaj ua tam sim no ces nws, kuv yog nai na kuv ua cas ceev cas ces nws ua plam tas nws tsis ua ib yam tsis pub chawj no na. Ua li ntawd na, zoo siab tau nrog koj ua sib tham thiab ho sib share me ntsis tswv yim no. Qhov kuv hu koj no mas yog qhov hais tias txij koj muab cov ntaub ntawv los ces kuv tsuas mus pauv npe pem tas tab sis cuav cov tag no ces yog koj yuav them ces nim no xyoo thib peb thiab ces koj muab peb tham rau 80 dollar es tsis muaj ib qho income xwb los yeej poob ze 3000 nyiaj lawm, koj thiaj li yuav kho tau lub koom haum. Yog tias yuav ua lub tshiab es cia li ua ntaub ntawv es muab ua li Meskas txoj kev cai yus cia li muab lub npe ntawd pauv me me txhob pauv ntau los qhov ntawd yeej ua tau. Yog koj, kuv mas kuv muab xav xav mus xav los mas Yog koj ua Hmoob ces koj tseem ua Hmoob xwb, koj yog minority ces koj tseem ua minority xwb los yeej tau. Hais koj muab zuag koj los luag cov minority ntawd tsis hais co tsis hais lwm haiv neeg, yog luag pom koj lub npe Hmoob ces luag twb tsis xav rau tes nrog koj li thiab no na. Ces muab coj los xav yuav tsis ua li ntawd lawv ua ib lub koom haum nyob teb chaws Amelikas no thiab ces yog mas, tsuav koj ua kom koj thov tau funding ntawm Amelikas los mus phat thas nas koj cov neeg tsis hais li puas tas koj tsis pha naj xwb xam, pha naj social, pha naj kas moos los mus rau xes thas kiv los yus cover tau li yus ua tau ces peb ua dab tsi ua tau xwb mas rau qhov nrog Amelikas ua ces peb twb paub lawm tias make policy los peb twb mus nrog lawv make policy lawm ho. Yus rov los ntawm yus tsev neeg no ces yus ho tsis sib haum yus niag Hmoob qees no ces koj nkees nrog lawv kom ub kom no ces koj thiaj los nyob twj ywm lawm na. Twb mus tid twb pom tias cov no cov no txom nyem ces koj mam rov qab los tias cov no cov no cov no tau pab peb pom zoo, peb txawm phoj pom no rau nej cov no tswv nej hais cas no na. Thaum ntawd ces peb muab pov quav rau lawv tias cov neeg no niag neeg tab sis peb yuav muab coj rau peb li no nej puas ok? Nej ok ces peb pab nej thiab, nej ho pab thiab. Kom thaj mus cov teeb meem no ib neeg xaus ib qho mas ces ib neeg pab txua ib qho kom dawb no ces lawv tsis xav ev tag nrho ces lawv pov rau yus thiab. Ua li ntawd na, es zoo siab tau nrog koj sib share me ntsis thiab qhov kuv hu rau koj no mas kuv hais no ib los no rau koj ntxiv. Yog koj tau nrog tswj fwm tham los koj muab kuv lo lus no hais thiab. Koj tsum hais rau tias peb sawv daws zoo nkaus li tas li yog cov me nyuam, neb yog niam yog txiv, mas peb tsis xav kom, peb tseem hnov los peb yeej tsis xav hais rau nej, tab sis peb xav kom nej sawv daws nyob li yawg Xab thiab tswj fwm lawv los lawv tsis txhob muab ib lo lus muab coj los ua miscommunication. Peb xav kom lawv yuav tsum hais tias qhov ntawd yog hauj lwm xwb es lo lus ntawd yog hauj lwm xwb, koj qhov opinion kuv qhov opinion tsis zoo ib yav los yog tias sawv daws vauj lawm no yuav koj qhov los kuv ho txhob thau loo, ho yuav koj qhov lawm los kuv qhov lawm los koj txhob thau loo no na yog. Es yog kuv lo lus no yog lo lus kuv hais rau koj tias peb xav kom peb cov laus txawj xav li ntawd. Ntawm yawg Xab mas kuv twb nrog nws tham, kuv qhia cov a tib pais tej no rau yawg ces yawg tias ntawm kuv mas kuv yog tus txiv neej ces kuv twb tsis tau hais li cas rau tswj fwm na, tsuas yog poj niam, poj niam txheeb ze ces tej uas poj niam hais lo lus puav lo lus hnyav rau tswj fwm xwb os, es wb cia li tsis sib tham li lawm no na. Tsis yog zoo nais phoo Vaj Pov los yog lauj. Yog los mas. Kuv to taub mas qhov tsis sib haum mas mloog tus xaiv tus tim ub tim no tus tim no hais ub no, ces yog li no ces Hmoob hais tias poj niam ua qaib qua tus neeg tau tsis tua ces qhov no yog peb ua tsis tau li ntawd na. Yog koj lo lus koj hais niaj hnub no pom lawv cov suicide zaum no peb thiaj hais tias ua cas yuav tim muab poj niam coj los suicide yus txoj sia es yus twb tsis xav kom dhau qhov ntawd, yus twb tuaj nyob lub teb chaws vam meej txawj ntse lawm es cas yus tseem yuav tuag nyob poj niam, yus tua poj niam tuag tseem tua yus tuag thiab. Yus yog txiv neej los yeej ua cas yus haus right na. Yus swb nws ces yus swb, yog yus tus kom yus ua tsis tau, yus ua tsis yog ces yus swb thiab na, yus ua yog ces yus swb na. Tsis muaj cai kuv tias no, no teb chaws Amelikas no poj niam muaj cai tso kuv tias no. Ib kuag li tiag. Los ntawm tes hauj lwm seb twg ua yog xwb os. Yeah, follow the rules of law xwb ho. Nkaus pas ntawm los yog tus ua yog ces tus no yeej xwb os. Tus tuav tiav tiam ces mas, tus tuav qwb ces tsis mas xwb mas. Qhov ko ua neeg nyob tsis xav li qhov ko. Ua li ntawd na, zoo siab heev tau nrog koj tham lo lus xub thaib no ces yog koj ho tau ntsib tswj fwm los koj hais rau kuv ho ntsib ua ntej los kuv mam ua tib zoo hais rau yawg tias hais txog ntawm between ntawm tus qub rau tus tshiab los xav kom neb no yuav tsum muaj kev sib tham, yog hais tias neb ho tsis sib tham los kuv hu peb sib tham kiag es kom neb tsis txhob muab qhov miscommunication No na rau qhov yawg Xab los nws laus laus nws yeej muaj physical nws ua tsis tau dab tsi na. Yus ib tug neeg txiv neej mas ua li uas qhov no mas wb tham txog mas tas li kuv hais, ua txog teb chaws Thaib tej mas tsis tias puas muaj hluas nkauj puas muaj, kuv hais tsis tias tseg kiag na, peb lawv ua hauj lwm ib los lawm koj tsis na. Txiv neej koj hais koj ces yus txog koj yus taub hau xwb mas. Ces yog qhov ntawd koj ua kwv tij koj hais tau rau yawg thiab os, rau qhov yog txog kuv los yawg yeej hais lo lus ko thaum lawv kam hauj lwm ces tias puas muaj hluas nkauj, puas muaj cov nyuag poj ntsuam no rau yus xwb thiab nrov tom no. Yus ua hauj lwm tseg kiag tej rau koj tsis hais, wb tsis neej koj tsis twb tsis hais ces mas plaub na koj puas paub. Yes, yes, that's true. Tseem pab tej ntawd mas tseg kiag txhob tham tias muaj plaub tias hnub ces luag tias yus hais no na koj paub na. Tsis mas yuav tsum mus ua thiab na, yus mus ua yus tsis hais na tias ces zais ces ua thiab no ces tau plaub tsawg. Tseem ua thiab ces tau plaub ces ua li tham tsis koj na, tsis pom koj mus koj thiab. Same thing na koj los nej cov tij los kuv yeej paub tias nej yeej muaj hnub nyoog zuj zus li kuv tij laug Nyiaj nej sawv daws lawm tab sis ua li cas los yus yuav tsum tseem npaj tos rau qhov ntawd tias yus tseem ua tau lub zeb ho rau peb cov kwv thiab cov me tub me nyuam yog tus twg ho xav tam yus lub zeb ho los yus yeej muaj nyob rau ntawd pab cas zoo siab hlo. Es kuv zoo siab hais tias tau nrog koj tham kev zoo siab ntau yam, yog yuav tham ces tham ua li tej laus pheej hais tham peb hnub peb hmos los twb tsis tag yus tej kev zoo siab na. Tab sis nyob nyob tau tham ib zaug. Ua li ntawd kuv tso koj.